Geoffrey abaire ari omugyenyi mukuru aha itendekyero rya Ibanda University aha mukoro gw'okujweka abeegi ogukoreirwe aha mbuga za yunivasite egi. We are ranked as number one of the most entrepreneurial populations in the world and we are a very young population. Ogu hoona nabwo ashabire abajwaire okukozesa obukugu obu baihire omu kutendekwa okuyamba abataine kiyambo omu byanga byabo. The education you have got today has equipped you with the skills to go and make life better for those people and in so doing improve Uganda as a whole. Abeegi 71 nibo bajwekirwe kandi bashabire kukora ebi barikukora barikwijuka omuhangi obahikize aha. It took time to get these things, you should also take your time to acquire them. Work hard, trust in God and be creative. Of the steady progress that the university is making in this part of the world and impact is manifested by many mushroom building. Professor Vanasius Baryamureeba ojwekire abeegi aba abashabire okukora emirimo ei barikukunda kugira ngu bagikore kurungi. So it is important that you find that job that you are good at and you love. Gashakwa Timothy Mushabe.